Faatalo fatu i le suafa manumalo Yesu Keriso, i le paia manumamalu si tātou watunu, faatalo fatu i tina matamama tutua o na le atua, ia e mai se lea o le lolo si tātou watunu, ia o se matai, o se taitai, ia o se le alavar tūlanga, ia po se vala awino to finga ua, vala awinai o e tenga lua i le nei waitau, ia faatalo fatu suafa manumalo Yesu Keriso, ia o Kevin Uluiva le nei, ia ma tātou a onga tuspa ia po le Bible study, ia e tau mawhai o ina, ia le fionga pa ia le atua ni o tātou malama, ia i nisi o vaenga, o lo o whaapeo na tātou tele o manino i le fionga pa ia le atua, ia o le a tātou tatalo, e le reia fiafi a o whaia fo tatalo, tu mailo loto tātou woilu mo le atua, ia o le poto ma le atamai e mai a Jehova lea, o ia o le whaia onga, ia o ia foi lo na nganga, ia o ia o lo ngā lua i o tātou loto, la tātou ifo matalo. Le tuola mātou tamavi i ala ua fiore reia fiafi, wha mawalalo i o luma, sa uni e wha peona o ina lau upu e wha moe moe i le poto, ia ma le alue mai o lo wanganga e fiso soari tama, oa im wha atonu i lau whanau re reia fiafi, i o mātou o ina lau upu re reia fiafi, i o mātou i loa wala, i le ia mawhai o no mātou whaia mea o mai tusa man lou fina ngalo, wha manuia o elo mātou watua re reia fiafi, o na suafa o Yesu Keriso wole mabala awa tuai nei. Amene ma amene. Haleluia. Via le tua ta tonu o loo whapeona. Mōre nei a fiafi e te. Sia le tātou proklame. Whai o em wha manuianga i lunga le tātou o onga nei a fiafi. O te lo le fiafi fo le nei. O le ki le nei o se tasi o vaenga o le te le sona o ngā i ato. O te loa o lo o langa atoa. Ta tauna e mamlama le tā upulea. So o se kerisiano any question. O le a lava, so o se kerisiano lava, o le tasi le nei o mata upu pito i sili o na tāua. E aona e malamala mai. O le tatalo. O le tatalo foi. E paua leo le vaenga na fesili le au so o ya Yesu. E a oa o mai la taupe whaafeona tatalo. Ele i whaile au so o ia Yesu si a oha o mea mako pe whaafenga whaingo launga. Jesus, whaafenga e kango teacher kuspa ia. Whaafenga e kango whaile mea lea. E te leo mea, Yesu whaafenga e tango whaivavenga. Yesu whaafenga whaamalolo mai. Ele i ole au so e whaia Yesu pe whaafenga o ngā whai mea umana. Ono o mea umalava na. E whana nau umamai le ilo tatalo. So o mea na o fua, it's a fruit. Ai o le haala o fia sau wai, e sau mai lunga o le mafutanga, ma le relationship, o le fiso o ta inga. O le whaatino ino le talo sanga, ma le tatalo i le atua. Ai ona e, awana i ngalo ia te oe, o le tatalo. O lai tatalo fo ista tonunga. Motova ai uma lai tatalo, le au Buddha, le au Moha, le au Musalemi, le au whaifa akaula iku, o la fo e tatalo. Right? Ai o fo i la le kerisiano, when it comes to spiritual things, e tatalo fo. O le ala le ese senga o lau tatalo ma tatalo o tangata la. O le ale mea la ina, le ale mea separate i lau tatalo ma tatalo o tangata la. Right? E fo linga mai le tala le au so, o la fo i la tau te tatalo, ai le itali le atua i la tau tatalo. O le mea fo ile nānala, ino la tau wau ngani i a Yesu, se ia o hao mea mako pe whaafenga kalu, whaafewhea le whaingola kwa kalu. Ia se umara kako wo ina, e ala no au mai e lunga, e ta uto ia te oe, e kasi ala le mea ngau, el au so ole oe, su er kakalu ile i oe kau sa iri pe whaafenga, whaingi la unga, pe whaafenga, popular, pe whaafenga, po ala wangisi mea, na la tau mawhai e sa ili pe whaafenga te talo, so e ta ua la le te talo. Mea mua, o le awalu e whaise whaavai o le fiafine nei, tele ni so mata upor te talo no tano mua ai, ia, hey man, ai o le nei a fiafine, a tato o stasi o vaenga e ao na wha mausa li ei oe, ina ia e loa le tā ua o le tatalo, ia ma tato tatanoa wha moe le anganga o le atua le nei a fiafi. Amen. Inga ia effective lau tatalo. Amen. Te tatalo atu ai tali mai le atua. Hallelujah. Ile tusi ale
salamo, ke ro salamo piko isidia lenga umi o kuspa ia salamo se laus fun maliva. I te tonu o lono fai upu e valus fun maliva. Ana watu atu ilunga. Amen. Fai mai le tala ale tuspa ia. Yo vai, ua mausali laua fionga i le langi e faava vaulava. Forever, O Lord, your word is settled in heaven. E mausali le fionga le atua. Amen. E o ai le langi. O lai faa mautuwi na ile upua le atua. O le fina ngalo la o le atua ma le tuspa ia nai pe fua i runga o lau. I runga o lau kāpoki. Ui wanga ufai kau kako kuspa ia. Amen. O le upu le nā le atua po le afionga le nā le atua i le ngangana tangata. I le language of man. Amen. Ai o le upu o le atua, ua mausali, ua uma, o le malo o le atua, ua mautu, o lai le langilo na malo. O le fina ngalo la o le atua, le tu sia tutono tuspa, ia lana upu, o lona fina ngalo. O le fina ngalo le na o le atua, o lai fa mautu wina i le langi. O mea uma la i le langi. Amene. O le fa mautu wina i lana upu. His word settles in heaven. Le upu le atua, lona fina ngalo i le langi. Amene. Le ito tonu o le afionga pa ia le atua. Ito tonu o le tusi le amata yo le e tala noa i Yesu i le tatalo. I le mata yo le ono. O fai upu se fulu te fia au mai na o fai upu se fulu. Fai mai le vangana e pito ilunga, fai mai. Ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalolagi, e pei ona whaia i le langi. O le upu a le atua, o lai e wha mautu le langi. Ai o le tatalo i tātou, ia tātou tatalo e whaia le fina ngalo le atua i le pei ona mea i le langi. E tusa e whaia le fina ngalo le atua le lalolagi, e pei fo ona whaia i le langi. O mea uma lava la i e te tatalo ai. O le a lava lau tatalo e le o ngā tusa ma le afionga le atua po le fina ngalo le atua, lona winga, o mea uma e te tatalo ina e le o i le langi, e le ma whaia fo i lana va aia i le lalolagi. Does that make sense? Ona fai mai, o le vaenga lo tatalo fo mai, ia o mai lo malo, o lai e le malo le atua i le lalo, i le lunga le langi, ia o mai le lalolagi. Fo mai la ia whaia lo fina ngalo i le lalolagi, e pei ona whaia i le langi. Ameni. O lona winga, le salamo le na tātou whaitau ana nei, whai mai o laua wha mausa li lana fionga i le langi. O le a lava la se vaenga i te tatalo ina e le o ngā tusa ma le fina ngalo o le atua, lai le langi, e le tali e la le atua e le lalolagi, e sea, e tali le atua e tusa ma lona fina ngalo. E tali le atua e tusa ma mea lai le langi. A whaila o nai te mai, e le ai maska ngaka mai o i le langi. There's no sickness in heaven. So a e tatalo la, te tatalo ina fina ngalo o le atua, lai le langi o lai le saolotonga. Ameni. Le tatou ho ai pa, mi le tua. I te tonu, wa kau mo male akare kau vali aku. I le lalolagi, i le langi, le tatou whaitau ana nei whai mai, o laua mausali e le fionga a le atua, whai mai la ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalolagi, e pei ona whai le langi, o le upu la le atua, o laua wha mausali le langi. Amen. Lana upu. Tau te iloa e tasiale mea e a foi, e sili atu i le atua. That's a really big statement. O tātou iloa umai leise mea sili i le atua. Tasiale mea sili i le atua. Na o lana upu. Right? Fa mai le tala le tuspa ia i le tusi al salamo, wa ia faa sili ina lona suafa.
lana upu i ona suafa uma. Amen. Salamo e. What's that psalm? Salamo se lau tolu valu. Amen. Tato atu nai salamo nai. You know, o le vali ka ko whaavai. Amen. E le ise whale ke i awa kūrunga. E le ise whaavai wa a le mautūra whaavai. Vave i ona malue lue o loa. O lo whaatua. Vave ona malue lue. Le leile mauku o le whaavai. I o ngā whau e le ilunga o le tātou tatanoa. E ala i la whiunga pa i le tua. Salamo se lau tolu valu. Amen. Tasi tolu valu. Foi upu e lua, foi mai. O te i foi lo maru pa ia, o te vivi i atu foi lo suafa ono o lo walofa ma lo fa maoni. A wā ua e wha sili lau a fionga i lo suafa uma. E o a i le atua, e submit le atua i lana upu. E na te le whaia se mea, e le au ngā tusa ma lana upu. So po wa umami o le mea le tau fia le atua mai le galue o lana upu. E le mawhai e le atua na whaise mea i whafo atu o lana upu. O le upu la le atua e submita i lalo le atua. Amene. A e na o le upu fo i le atua e na te whaatino ina. Whai mai le tusia Jeremia. Mana i wha maura lo au mau ai. You know. E te su ei oi aungi e wha apeo wa foi o lo sa ko pe aku ka upu ia wa le mele na fa pe ngisi you know e le sa oni o onga ono lai ngale vakua e kango fai ai ke le kango fai kau me ke vakua you know sili lo kwa su e pesao Jeremia lom ta upu mo foi mai ona feta lai mai le o Jehova ya te au ua le leilau va ai a wa o te mataala ina ia fai a upu o le atua o e mataala le atua e whaatau nuu lana upu, le upu a le atua. E le whaia e le atua le upu a le whaife au po le upu a Kevin, po le upu a louta mā o loutina e o ala, e alu ala uia koe inga e whaakau nuu anga upu, e alu la uia lo miti e whaakau nuu anga upu, e so sufo i lau sunga e whaatau nuu la upu, o le atua e sau e whaatau nuu ana fionga o le upu ana ia. Amen. Na o le upu ala le atua, sau le atua e whaatau nu ono o lona fina ngalo. Fai mai le tala, le whaingor te talo, fai mai Jesu, ia whaia lau fina ngalo i le lalolagi, e pei ona whaia i le langi. Fai mai le tala tu spa ia, fai mai, wa wha mautu wina lana upu i le langi. Amene. O a uma lava la talo, sanga mata talo e te whaia, e le o ngā tusa ma le upu a le atua. E le tali ai le atua. O i le la ese mai lau tatalo mai tatalo le au Mohammed, o le tatalo tangata Musalemi, tatalo tangata foino mea le au Buddha, ia manisi o isi loku le au Hindu, o afo o talitonunga faa sing, o talitonunga faa i lo, vaenga i e tapua i o inkia le kakalo okangi a kua ese le kakalo ai, la fo i tatalo la tau ia. Ai o le ale me ese mai la uia tatalo, ona o lau tatalo, e ese mai ai, ona o le te tatalo o i le atua. Ia whaia le fina ngalo o lau tamapo, o lau atua lai le langi. Ia whaia i le lalolagi e pei fo ona whaia le langi, o mea umala lai le langi. Amen. Lai mana o a whai te tatalo, ai le o ngā tusa lau tatalo, ma le fina ngalo le atua po le fionga le atua lai le langi. Amen, nana fionga lea. Lona winga e le tali le atua. O le atua malana upu e tasi. I to tono le tusi a... Amen. E le ese le atua, ese le na upu. Tusi a Ioane, o lomta upu mua mofai mai. Sai le amatanga le lo koupo le upu. Sai le atua le lo koupo le upu. O le atua foi le lo koupo le upu. Amen. E tasi a foi mai. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. O le atua le iso na tino. O i o le anganga. Amen. E le ei fo i la se kingo o mea o upu. O vai se kingo le upu. E le se kingo se upu. Fato a liu tino ale upu ino o sau Jesu lo langi. Amen. O i o le atua. O i o le upu. Liu tino tangata. Na o le atua e me whaino na whaia.
mai le tala tu spa ia sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua fo i le upu. Le imangi fi ngaunga ngam ka upu. Hingi se fai mai o Yesu ele o se atua. Okay le ilopo fele mea. But it's really clear. Jesus, he was equal with God. Peno fai ato le atua is not a name. God, o le upu atua, o le tūlanga. Amen. O le tūlanga, o Yesu, o i o le atua. O i o le loko, o i o le upu. Tasiala le atua malana upu. O le fina ngalo la o le atua. Na fai ai le lalolagi. O mea umala i le langi. Na fai ai le atua lalolagi. Mea na fumartala tuspa ia let your will be done on earth as it is in heaven. O mea umala i lunga le langi. Amen. O lai ai manu. O le ato le langi na fai ai le atua lalolagi. Mea na sau i le atua for mai. Let there be light. Because o le upu let. O le a. O lo no winga, it's a restoration. Ele is a word of creation. Pe he fōringa no toi restore ele atua le mala malama o le lalolagi. Amen. Sau fo ila i o le atua fo mai le a fo mai. Ia iai la au. O na iai le o la au fe me iai le a. O le akanga o mea o la ile langi nga whakango le a kua fai i le a. Fai le lalolagi. Amen. O mea umara la ile langi. Sa fai ele atua. Ia o langi sili aku. So, i to tonu o le salamo. Amen. I ta toatu mo mua i si vaenga le e. E wha amala malama pe e se are me ta ua le mene o le tatalo. I to tonu o le salamo lo na mata upu e se laus fulu lima. Amen. Foi upas fulma le ono. Foi mai le. Upole fai salamo. O le langi lava, e ia Iova lea. A ua tuuina mai e ia le lalolagi mo le whanau a tangata. Le langi lai wha mautuina i le upo le atua. O le atua lai pule ai. A o le lalolagi. Excuse me. For mai ua tuuina mai ia ele au i tu ina mai le lalolagi mo le whanau o tangata. The heaven, even the heavens are the Lord's, but the earth he has given to the children of man. Wa ia tango ave le lalolagi i whanau o tangata. So o le atua la, ele o iaisana o le ua umana ia tango ave le lalolagi matangata o le atua ele pei o ele pei le atua o kākou e kongi le moa ai hu le afa le upu fu le lakungu ia o kere lope fa pe inga me ia kongo ai hu le afa lai mau le vausi moa lai kongi le moa pe e ave i ka ido por le ai pe foringo se me fo ile e o lai tango ave a lai koea a lai kango koe pe muso e ave ele fa pe na la le atua o le atua. Peo no fai atu, le atua fai whenga inga. E commit pe submit le atua ilana upu. O le fai mai, o le langi, mera i le langi, lai pule i le atua. A o le lalolagi, wa ia tuu ina atu le whanau o tangata. Amen. I le amatanga, i le tusia kenese, o lai manino ia, na fai ele atua le tangata i le fai upelua se funma leono. Fai mai, kene se mua lus fuma leono, ona fetalai ane leo le atua, i nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whaatusa. Ia fōlinga ia i tātou, ia pule fo'i i lātou i o le sami ma manu felelei, ma manu vai wha, ma lau ele uma, atoa ma mea fetolofi uma e fetolofi ele. Amene. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. O le whaamatala mai ai I, o le atua, o le lalolagi, o le watu o le tangata, it's man's domain.
Let them have dominion. E pule ai oe. Pule ai I na tangola le atua, fai le tangata, ona o le atua, o ia e pule I le langi. Pule le atua I mea umara I le langi o mangu o la au o a ngelu o mea mola e pule ai le atua. E le ai la se tangata I lunga le langi le taimi lea. Nga o a ngelu ma a. Because o tangata mua o a tamu ma eva. Pau ana o tangata na whaia ele atua I lona whaatusa. Ele I whaia ele atua se a ngelu I lona whaatusa. Aina ia whaia ele tangata. Ona la o le atua o ia e pule. Pule ao I le langi. Na ia whaia fo le tangata e pule. Ai sea, because na ia whaia I lona whaatusa o mea umalava na whaia I fo I le atua. Mea le nā laina umaloa whai le atua ia atamu ma eva. Whai le atua ia atamu. Kango e whai ngoa mangu. Asia, pule a oile ingoa ki wha ingoa ingai. Mena e whametala tu sipa I o ingoa nga wha ingoa I akamu. I ole ingoa nga, whame ole ingoa nga sa wha ingoa ai. A e whai tau ai, whametala tu sipa ia. When Adam named all the animals, whamai that's their name. Lono winga, o lai eile le afoi. Lai eise maa moe ile langi. Longo winga nga wa ai loa ka malo akamu lea. Ile maa moe. He discerned, asia, ole maa moe le mea la. Asea, whamai o le ingoa nga ia wha ingoa ingai, o le ingoa fo ngā lasa iai. Whamai that's their name, which mean o lai iai le kopi o le mea na whai mai iai. So, o ingoa umala o manu ia na whai iai e fo, I mele nei, sa whai iai le atua tusa ma mea lai le langi. Le fo ila na whai iai le atua lau langi. O lea lana, have dominion. Foi mai le tusel salamo, foi mai ole langi ai pule ile atua, a ole lalolagi, a le na tango le atua ave ia atamu ma eva. Pule ai o lua. Ole le ta o le mele le ta tu tatalo. Ona e kele ia or ka o le mele ka o fa vai le e mala le mele ona le ona. Le to atu mo le tusi le ai. E au mai. Tusi le matai o e iva. Amen. Ma taioro ta upoiva. Fa upa tos fu mar fitu. Ma tos fu mar valua. Piko ai lalo. Fa upa tos fu mar fitu mar tos fu mar valu. Fa longo fo ile fa ingor feta lai nga Yesu I. O le tala no Yesu ile au so. Ai va ia kunga Yesu. Sava vali mai ko inga fo ie ma. Malako. Ke romo mio purau fo ie ore. Le papa e o me e fusi e yuluo. Le sava vali mai kanga le papa e o me. Fa bale fetala inga Yesu. Ona fetala ia tu le o ia I ona so. E tele le saito e sele ina. A ole au whai ngā ruenga e to ai titia. Fa mele tala Yesu, ore kele I ole saiko e kaungu sele inga. Kele ka ngaka e manga o mia lea, sele. Mole malo le atua. Lai to tele tangata mole malo le atua. Ai fa mele tala Yesu, fa mai. Ore fitara Yesu le o ia, e tele le saito e sele ina. A ole au whai ngā ruenga e to ai titi. E ko ala hiki ka ngaka lai o e sele. Ke lere wha ko anga le atua, wa kakaungu sele malo le atua, ai le ingisi o e whai ngā ruenga. Amen. Le ingisi. Ai whameritala Yesu I, o lea ia outou ai o iatu ai I lea lii e ana le e ana le saito e sele ina. Ina ia au ina mai e ia ni e ngā lulue I lana saito e sele ina. O le fesili. Le atua. O le ale mea lai ke iloa aku. O la iloa e le atua o la e tele le selenga. Ai se ale mea le tango ia le atua i awinga so o se si pēwhai o la wanga iloa ke le selenga. Ai se ale mea la ina whai mai le tala Yesu o lea I o outou ai oi. E ta tau no outou tatalo. Ask. Ai se ale mea ta ua I le tātou whai I le atua. Pe ask I le atua e au mai se au whai ngā ruenga o sele. O lai loa ele atua, ilu mo le mātai o e ono. Amene. Ilu mo le mātai o e ono fai upo e fitu ma le valu. Fai mai. A outou tatalo, awana I tautu ia outou upu e pei onu ese. A wā whā tei lātou,
o le tele o lātou upu e talia ai i lātou, whamelo wha upu e van, o le nei, aua ne i outou whaapei o i lātou, au wā ua sila fia e lo outou ta māmea ua outou mātiti vai, a o le i ole atu outou ia te ia. Whai mai le whetalainga Iesu, a e te le i ole, o laua i loa e le atua. E le mawhailana move lava le atua. O la i loa e le atua le eisi se lenga, and yet e le o ima se mea le atua o whaia iai. O la lava i loa e le atua o nai le eisa o tupe, and yet le ima se mea le atua o whaia iai. Nai loa e le atua nai ai lo mana ongo, nai te mai, and yet le ima se mea le atua o whaia i lo mai. Same thing le tanu atu spa ia I. Foi mai ai te le I ole atu, o leva nai loa e le atua, ai te le I ole atu se tupe, o te ole atu le wha malolonga, o leva nai loa e le atua. Ai se ale me le tango e le atua I e whai. A whai e loa e le atua. O le atua, e le move le atua I se need. Kusa lava po o lea, e le move fo I le atua I se a, ino ua urgent se mta upu. Se mea fo le lai ua e manga o mia vave ase kupe o vai mai la ua manga o mia vave ase fsosoangi. Le kai move le atua, o la ai loa e le atua. O la uma ko e manga o mia fsosoangi, e le mawhainga move. Ele o mingo ana move le atua I mo mea kau ana move le atua ono se mana onga, se manua, oka se makango fio lalolagi. Vai mai lo le akua la afai le kaua, o so mai le atua mai awal fair kaua, sau le atua ka haufi le kaua. Vai mai lo le atua la afai le mea, sau le atua mai le ka haufi mea nga. E ofo ia atamu ma eva ile amatanga. Inga uo lakwa eva la anga vai mea le atua la akango eva ile apu, ile afu, La akango eva la au o le leima leanga. La akango eva ai ele isau la ko ele I rush mai le atua. Pishi, o e la au. Vai me le atua la au o le apu le apu. La au o ale la au le ngutu o hoi foi. Le fu la au le nguku akamu. La me o ka ule apu. Ai o mo le pese vo le misiruki a. La au o ale la au le leima leanga I le ngutu o hoi foi. Ile o atamu. Ele isau la ko hoi foi. Ele I rush mai le ku ka hofi. Asea, fa maritala tu spa I o le langi pure ile tua na ia tu ina mai le lalolagi I le whanau o tangata. Right? O ila, fa maritala tu spa ia, o la lava I loa e le atua. O tātou mana o ngai tātou tele I o le atu. Whitala ngai sufo me, o le nei, ia whaapea o tō on tatalo o ia. Whai mai, a wā ua sila fielo o tō ta mā mea ua o tō mātiti vai, a o le I o le atu o tō ia te hia. O lai loa e le atu olo mana o ngai tele I o le atu. Mea fo ila le nā, o leo o mai luma I le mta upo iwa lea, fa mai le whetala inga Iesu, o lai tele le saito, ai le eise selselenga, fa mai o le le atu o le selselenga. E au ina atu se au whai ngā ruenga. O I foi, lea la atali e le tele o tātou fesili, ai se ale mea wa le ngalue e le atua, ai se ale mea wa le whaia e le atua le mea, ai se ale mea wa le whaia e le atua le mea. So ona e mafua mai, e le o tatalo tangata. O le tatalo, masani na ufa o ngā ina le whaata ita inga lea o le atua, e pei o se landlord o lalolagi le nei. Lea le wingo le upu landlord, o tu so ia e pule ao I le lalolagi le nei. Ai wa umana tango lisi le lalolagi po o ia tu ina mai le pule le tangata e na te wha ai le lalolagi. Pei o le fali. A whai o e te nofo I nei New Zealand. O tu so o e pāwhau nei te nofo se fale mautotongu. O le taimi ala e a whoino le mea e whate ta ingo o I le o le mātou hall. Le mea le whai le lotu. I tu tonu ina. O laua lisi e mātou. O laua o mātou saingia le konkalake e mātou te whao ngā ina ai. O mea umala I tu tonu o le fali. E le mawhai ona to e latu le landlord po o le tangata la e pule le fali. E le mawhai ana luatu na ia halu kokongu. E le o to iei sana pule I tu tonu o le a. O le hall lau o mātou lisia. E le mawhai fo ina luatu ana ia po le alava se mei tonu. E le mawhai to e latu e whai ei se mei tonu na. Ai sea, ona wa uma na saina I e whenga inga. O le o mātou la e lisi ai.
whapena fo i le whale na tino fo te minei. O a lava ni mea o le whale na o nai ai, whapeo na ua e nofo wa umana saini le whengainga. E le mawhaina toe alu watu le landlord po o le tangata e ona le whale. Alu wakuanga ia afia lako ngofo i kokongo le poku moe, pe alu wako ngofo le sitting room. E le mawhaina ia toe alu watu o le mea na e preaching ia le contract. Po ua soli e na ia le whengainga. O le na whai le whengainga le atua ma le tangata i le amatanga ia atamu ewa o tutu ina atu le lalolagi. Ia pule i la ua. Pule i o sami mea umalava. Whapena fo ila le whainga e le atua le lalolagi le nei. O le tatalo la. O le tatalo, o le auala lea, e te avea i le whaatangana i le atua e saua i e whaise mea i tutonu o le lalolagi. Amene. O le tatalo o le auala le e te vala aua i le atua, pe te avea i le whaatangana i le atua, e saua i le atua e whaise mea i tutonu o lo ainga, pe whaise mea i tutonu o lalolagi le nei, pe fo i lao au. O le tatalo, o te ua, mi eise mea ke ua leanga le paipa, pe ke ua pere moli, leanga se wale moli. O mana o e fix la le vaenga le na. No o whaila i o te vidi le landlord, o ie onga le fali. Sau e fix le mea lea. O na sau la i o landlord fix le mea la ua leanga. E le mawhaina nofo al landlord ia sau e fix. Te longa e aver talo sanga au le nei e o le lisi tutono le fali. Fato a mawhai fo ila i ona sau na ia, sau fai. Fa pena fo ila se ata o le atua. O ia pule au. I mea uma pule le atua, i mea uma pule lalolagi e pule. Ai le taimi nei, o lai lisi tātou le lalolagi, o tātou le iei le pule le lalolagi. Mele ngai ke le ova aia ia fo i le atua, mea o i fo e tari il fesili. Le kele o mei kupu lalolagi le ngei, mea le anga uma o kaua mele ngei, lai fo mai isi ongo le finga ngalo le atua, e leo se finga ngalo le atua. Ia. O mea uma le kupu e mai le ki Apollo, o mea uma ngawhai e kangaka. It's a wheel of man. And the devil. Fo mai tala tu spa ia o le ti Apollo o ia o le atua o le nei lalolagi fo mai o ia o whaapongi sa ina e le atua o le nei lalolagi o la tō mata. Lai tala noa i le ti Apollo. Le ala atua ia lava e tangata le atua. Ai le o kakalo kangaka mo le atua. O ilea. E le o tatalo tangata i le me i le finangalo le atua. Ai a tatalo fo i tangata. O le tatalo lava i o la tau lava mana onga mo la tau manatu. Mo la tau lava metotia. La tau te le o tatalo e tusa male finangalo le atua peno fetu le amatanga. E le fai e le atua se mea i le lalolagi. E le o onga tusa molona finangalo i le langi. Ala na upu lea. Amene. I tonu o le tusi lea ale Ioane o lona mata upu mua le Ioane. Mata upu e 5. Fai upu sfuma 5. Fai mai. Fai fo i o tātou i loa e whaafafonga mai o ia ia te i tātou e se mea tātou te whaatonga atuai. O tātou i loa e maua i tātou mea tātou te whaatonga atuai i a te ia. Fai upa sumar wha. Be careful from verse 14 na. Fo mai ole nei fo i le wha malosi o tātou maua i o na luma pe a fai tātou te ole atu ai se mea e tusa malona fina ngalo e whaafafonga mai o ia ia te i tātou. For mai le tala tuspa ia, now this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. O le a lava le mea tātou te ole atuai e tusa malona fina ngalo, tusa malana fionga. Fa mai tala tuspa ia wa wha mautu ina lana fionga i le langi. Fa mai Yesu, fa mai ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peio na whaia le langi. Ia o ngā tusa lau tatalo ma le fina ngalo o le atua. Au e ke kakalo e ke a. Se wa ilis kaka mai kakalo ke fia fai poi por ko o ka malo la ere o nga kusa nga kakalo. Or ko o lis ka malo au ala ke kakalo ile ku au met ko o lis ki kana it's not according to his will. It's just a I know that's a really bad illustration. Help me here, Lord.
Lo ingo lau tala, o whāti ta inga nā, he leo se whina ngalo le atua. Hallelujah. Aue te tatalo I lungo se mea ele o ngā tusa, ma le whina ngalo le atua. I to tonu lao le. Amen. Fa mai le tala tusa pa ia, o le nei fo I le wha malosi o tātou maua iona luma, pe a whai tātou te ole atu ai se mea, e tusa, according, e tusa male whina ngalo, tusa malona whina ngalo, e whaafofonga mai o ia te I tātou, o le tasi leo mea e le o tali ai le atua ia au tau tatalo, ona e le o langona e le atua. E le o whaafofonga le atua le tele o tatalo, ai se a, mafua mai, ona e lai o le atu e le o tusa ai malona whina ngalo. Amen. O lai o le atu e le o ngā tusa le afo, le tatalo lai avatu, ma le upua le atua. So ai e tele I tatalo lai, tatauna e loa mua, ia o ngā tusa lau tatalo, ma le upua le atua, tato atu I le tusi le Iakopo. Tono le Iakopo e 5. Fai upa sfuma le fitu, ma sfuma le valu. O le au mai e le tuspa ia. Let's pick up from verse 15. Le tano tatalo fa mai. O le tatalo fo I e whaia I le whaatua tua e whaola ina ai le mai. E whaatua ina fo I o ia e lea li, a whai fo I uanga sala. E whaamangalo ina ia. Ia fe whaali ia o tau wanga sala ma tatalo le tasi mo le tasi. Ina ia whaamalolo ina o tau. Ua o ngā tele le tatalo whaatau wā nau a le tangata a mio tonu. E se lara ka au o le si vaenga lea. O lea, o le tonu o oilu mo le atua. La mio tonu a Yesu, wa le isa wa mio tonu. Tangata o ia ke riso. Ne tano a I ta ua tangata a mio tonu. A mio tonu luma ia ke riso. O ila, le la tala no, le whaatau wā nau o tangata a mio tonu. Saulo ma le whakaikainga. Whaanongo le whakaikainga, fwe mai. O Elia, o le tangata I e tusa ma I tātou, ua matuata talo o ia ina ia le ua, ona le ua ina ai lea o le whanua I tausanga e tolu ma maasina e ono. Whamai whausuman valu, ua toe ta talo fo ia, ona tō ifo ai lea o le ua mai le langi, ona fua mai ai lea o le ele I ona lava fua. O le au mai le tuspa ia Elia, na ta talo Elia I le atua, ona ta ofila I o le timu mo le tolu ma le afatausanga. Ina ua uma fo le tolu ma le afatausanga, ona toe ta talo fo I leo o ai fo. O Elia, ona toe tō ina I fo I la ia. Ok, te kako o kua su ele mea lea, ona o le faatusa o le au mai I ele, e Iakopo I lea, o le faatusa mai fo me o Elia, o tangata e kukusa le ia Elia ma Kevin, ma oe, le ai ma se senga, sa fia ai fia ingu, le ai ma se senga oi, e sidi ai o ia Elia. Amen, o le watalia Yesu, ia e sidi ma o ia Elia, o le uportus pa ia fo mai le ise, se isi na whanau me le manava e sidi a Ioane le baptiso. Ai o le I titi le malo le atua, e sidi a Ioane le baptiso. Lono winga, tangata umalava o le whenga tua, ina whanau me le manava, le ima se sina sidi a Ioane. Ai whamero tangata I titi le malo le atua, e sidi a Ioane le baptiso, o lono winga, e o ia Elia, e ke sidi ai. Amen. Ono Yesu e kele o siri o ngawhapeo e special. Ono o Yesu wa whaola ina lo wanganga. Ele I whaola inga yoangi. O iei fo ia Elia o tangata o whenga tuai. Ele o ia ke riso o ia Elia. A le au mai whaatusa tusanga le whamai. O Elia, o le tangata I e tusa mai tātou pe ia o kako o kangakaola. A whamai, ua matuata talo o ia ina ia le ua pe ina ia awana I timu. Ona le timu ai lea. O le whanua I tausanga e tonu ma maasina e ono, ua toe ta talo foi, ona tō I foai lea o le ua mai le langi, ona fua mai ai lea o le ele I ona lava fua. I tua le tusi al mua tupu, le la tato o le tala lea. Pesa ngofo a ia Elia wale nyanga me o whaia ai ua poatsko ingo Elia. Maka I whafo mai ia so walue, ka o whilikim. Pe ngā haluanga I e ka kalo I longa mana onga, pe o se mea na whai I ai le atua. Ono o les e whoringa mai I o le na tatalo Elia kimu, ka kalo Elia ka awhiri kimu. Amen. I te tonu ole mua tupu olo na mta upo se fulu male fitu. Wha mai le tala tuspa ia.
ua whai atu e lia le ti sepi, o so le nuu o nonofo I kaliata, ia a apo. O lo o soifua Yehova le atua o Israelu, o ia o te tū wai I ona luma. E le ai se sau po o se timu I nisi tausanga se ilonga o te whai atu. Amen. O le na whai ai le atua I le o sau le ave le afoi, le fe au ia a apo. Ma wha matala iai, e le kimu. I lumor mata upu lea. I mata upu sumal valu, si wha batu siata leo na ile vaenga ru fika ngwa, mani ko laka lea elia. Wha longo foi le mata upu mua, foi mua malua, foi mai. Ua mawai aso e tele, ono o mai ai leo le afionga Yehova ya Elia I le tolu o tausanga. Leo ua umar ko lua kausanga. A leo ko e sau fo ile upu le atua foi mai. Ua whaapea mai. I nā aluia oe. Ma whaali oe ia a apo. O te whaatoto ina fo ile ua I le lau ele. O nā alua I leo Elia e whaali o ia a apo. Sa matua vela leonge I sa Maria. Imagining. Leo ua ova I le tolu tausanga. I le I koe pa ua se suakimu le lalolagi. I kongo I salae. Wa makua I mamake uma mea uma. Le ai se vai. Le onge kele. Wa le engi mangu. Wa fu pepe. Wa le engi me mawhainga whengu. Yo I ka ngaka o le mawhainga kua. Wa le ai ma se vai. Wa le koe kimu. Tolu ma lafta usanga. I wea saa moa. Umar ka usanga I le kimu. Makua wha le kongu wa saa moa. Fafta I le atua le timu. Amene. Mea mo o fua ma I le atua. Ke leonga. Me kako kire o fafkai I le atua. Whafkai le atua I le kimu o le ea o la au o whafkai le akua o ngai ola le kalo I Samoa o isi atu nuu la oka wai isi aku nuu la le kau suengi mea ai ngai ka ngakar ko wafa Samoa ngai palasi le ulu palasi mea au ke le iropra me ko complain le kau o le mamoi o ngai maa ngai le kele o ulu makalo o le hi o le sami kele o mea ai o le koma o mako I ka mau a inga o Samoa I le o ilo ko kele a whaakusa ka mau a inga o Samoa I aku nguu I e kele le ngei. Le fi a ai aku nguu le ire kaua ma le onge ma mele ngei. Keilo o Samoa le aku nguu manguia. Ma I mau peanga whaapio lai loa ko kele. Amen. Man, thank God for Samoa. Whaaftai le atua. Vi ia le atua. Whaafkai le akua I le o pase pomu yo au ka whangai ki moe fi le mu. Amen. Whaafkai le atua. Amen. Thank you, Lord, whaaftai ta mo Samoa. Tai lau puipuinga, whaaftai lau fohai. Amen. So blessed, I'm so blessed. Se loka manguio loko pe uma fau le ka mau a ingo Samoa. Ma I mau peanga whaapio lai loa e onga ngaka. Mele tala tuspa ia, o lena whai atua I a Elia. O lona winga, ele ingofo a Elia alu ka kalo le atua ka haufi le kimu. O lena whai mai na ave ia le atua la na fionga. Amen. I te tonu o le tusi a Amosa. Amen. Amosa o le mata upu e. Amen. Amosa o le mata upu e tolu. Fai upu e fitu. Fai mai. E le whaia lava se mea le li o Yehova ai whaali lona fina ngalo iana au no perfecta. E le se mea le atua na te whaia se ilonga lava e whailoa e le atua lona fina ngalo I le tangata. Amen. E mua whailoa e le atua lona fina ngalo. Fato a whai o mea uma I tutupu lalolagi. O mea na mua whailoa e le atua. E le ima whaiona mai e le atua Yesu Keriso na whailoa mua e le atua I ana perfecta. Mana au na I whanau mai le tama. Na mua whailoa iai aile ia. Aile I whanau mai Yesu. So o se mea e whai e le atua I le lalolagi. E mua whailoa e le atua I lana au na. Pe mua whailoa e le atua ona. Fato a whai lea. So se mea mana o le atua e whai le lalolagi sau le atua mana o e vai lua le papa whai a Mose vai lua sami ula sau le atua whai a Mose wha lo to e tele la mea mana o le atua e whai I le lalolagi peitai e le o avea e le atua le whaatangana I le tangata e le o avea e le tangata le whaatangana I le atua na te whai ai. Amen. O le upu le atua, o le fina ngalo le atua, o lai ko akele aka ngaka o e su e solo le fina ngalo o le akua.
A o lai pe fua le finga ngalo o le atua I lunga o lako ka poki ma lai ta tia e le o faitauina. O la lava o su e pole ale fina ngalo o le atua. O le upo o le atua, le tusipa ia, o le fina ngalo le na o le atua. Amen. That's his will. Amen. O le fina ngalo le na o le atua o whailoa mai, o lona fina ngalo le na na whaamatala mai ai, Yesu ke riso, o manuia o mana I tutonu o le tusipa ia e whaatatau ia ke riso, that's his will, o lona fina ngalo nga, le whaamalo longa, na whaamalo lo mai ai le atua mai, o le fina ngalo le na o le atua, that's his will. Amen. E tā uala, lo tātou o mua e su e lona fina ngalo. Ai tātou te le tatalo. Amen. O nei aono tātou I lo mua le fina ngalo le atua. Ai tātou te le tatalo. Ina I o tātou tatalo e tusa malona fina ngalo. Amen. I le tusi ali Ioane lo nta upas fumare lima. Amen. Tātou faitau I tasi o vaenga lea. Oia tātou tele I. Oia, tātou faitau momo I. Ioane rom tātou suma lima. Tātou faitau mo fai upu mua se ia. Tātou tātou faitau a whamai. O au nei o le vine moni. A o lo uta mā o le galue vine ia. Lono winga. E isi vinge ele o vinge mongi. O Yesu o le vine moni. E le vinge vao. E isi vinge ele ongi vinge mongi. A le vinge elea. O le vinge mongi. Fumaila o la uma lava o ia te hau e le fua, e ave se ina o ia, a o la uma e fua e teu e ia. Ina ia fua mai ia tili. Ua uma o na whaama maina o outou I le upu na outau tala atuai ia te outou. Ina tu mauia o outou ia te hau o au fo ia te outou, whaapei o le la e le mawhai o na fua pe a na o ia. Pe a fai ele mau I le vine e whaapea fo I outou pe a fai tau te le tu mau I a te hau. O au nei o le vine o la outou, o le tu mau I a te hau ma au I a te ia. O ia lava e fua tele mai, a wā e le ma fai e outou o na fai o se mea e tasi pe a au le iai. A fai e le tu mau se tasi a te hau, ona la fo ina le o ia I tua e pei o la au, ma whaapopoina, ona whaapotopotoina ai lea e tangata, ma lafo I le afi, ua susunu ai. Fumai fai upo e fitu, ma le valu. A fai tau te tu mau I a te au, a tu mau fo I a upu I a te outou, o mea umalava tau te mana nao I ai. Tau te ole atu ai, o na whaia lea mō outou. E vi ia lo ta mai le nei mea pe a outou fua tele mai, o na whai ai lea o outou mo usoo. Tau te iloa, po le a lava e kele ngisi o whaawinga e ka ngaka le kusi le I fua ia, o fua ia kalangor fo I upu leo, lai kalangor I fua kakalo. Ia a tonu e whai mai nisi I fua le nganga pa ia, yes. But in the context of the tusi, it's a prayer fruit. Whai mai e fua mai, o lai tala no I fua lau tatalo, a e tatalo a ele e fua mai, o longa winga ele o fua lau kakalo. O fia ngia o kakalo ele I kali ele atua, o lona winga ele o fua lau tatalo. A lai mana o Yesu e fua, whaafefea na fua mai lau tatalo, mai e Yesu le ata, whai mai o I o le vine o oio le la. E pipi ira le la I le vingi, e le aima se la e upe ai ke e au fua. Right? Se ilonga lava e pipi I le la le iai. Ia Yesu, o la ia isi vingi, o la ia I pura. La fo I pipi I ka ngaka inga ia pura. O la fo I Mohammed ia, martaita inga Mohammed ia, la fo I ko kere ka la pipi ia Mohammed. La fo I ka kalo la ko ia. E fa mai Yesu, o ia o le vine moni. O la I tātou. Na o tangata lava lai pipi I a Yesu. E tali eile atua I lan tatalo. E fua mai lan tatalo lea. E le tutusa mar tatalo lea e fua mai o ia. Isi fo I karkongunga. Lai kali foi ki Apollo lai. O ke mongi mea lai o le kula I o. Paua le o lea. O le tatalo e fua o le tangata e pipi I a Yesu.
ke le o fai aku ele o fuakalo, o la fu e fuakalo la vaenga la ai ese le sos. Ia, tau te iloa i ka ngaka ngā oi whaakau la iku o aku ngā oi ka kalo ngā oi le au fai pele. Ngā maua mai le kali i le au fai pele ma le au ka ngaka vo i ala oi mo meo familiar spirit. La fu e maua mai le kali. Ai se le mea lai sau mai le kali. Ele kusala mai o le kangaka o le vinge mongi ale. O le tangata lai pi e whamata lai Yesu, fai upo e fitu, fai mai, a fai tau te tū mau i a te au, mea mua o oe ke pipi ima ku mau le vinge, a tū mau fo i a upu i a te outou. His word. Fai mai la ia, o mea umalava tau te mana nao i ai, tau te ole atu ai, ona faia lea mo outou. Whaafewhea ona o le ala so o tanga o lou mana onga ma le upu o le atua. Ona a e iloa le upu o le atua. E o ngā tusa fo i lau tatalo ma le upu o le atua. Right? O au te iloa ia. Nā sani na utangu wha ngalo tina. O au te iloa le. La ukanga wha ngale upu fina ngalo. O te iloa le fina ngalo lo tina. Ti e wako le haka o le mele ngai. E iai a mea fo i lele, a fo i no le mea. O tau ma whai aso la ula kiki. O ke iloa le leia le mea sasa ia o lo ki ngā. Ma le mea whamei lo ki ngā au o ke whai, ma le mea whai. O manga kua. O ke iloa, o au na wha sa o lo ki ngā, o ke uila. I lo o langa a koa, o ke a foi, o ke li whai o ke uila. O solo i kua oi e isi ai ngā kua oi whai wila ai fo alako o solo i ngā o halu o ke wila solo ai ai maku ai o mea o mai mawhai lo ki ngā mai kia kasi an mere o mai lo ki ngā ele i whaakau e lo ki ngā e kia ua sola ele i whaakau e lo ki ngā sa wila o ngā ea o le mana o ngā lo tina e sasa maku ai sasa o lo ki ngā pēr vai kua o ki e se wila whaasang whaakau sa wila o mea o mau ke e kangwa lo ki ngā whaakau moa wa uloa leila le manga onga lo ki e ila kaimi ngā walu ngai lo ki ngā o te iloa e le o se fina ngalo lo tina lea le whaakau o sa uila this is a true story mea mo i al mea ngai e le i whaakau e lo ki ngā sa uila o ngai mako i whaasa o ki uila i ka uloa si o ki ngā lo umaro vale ila o ngai whaisi pisiol mako au wala ki o ula vea o ke sola la o alu o ki uila i wila mako kwa oi fa nga wala vanga mo kwa oi ki uila ai fa ka wala ki ngasa uila o taimi o mala o mea o ma wo me kirisi masi masongi o ke paua me o ke fai lo ki nga mai sa ufanga vai lava ia mamia ka alo ai o ke le i fai lo ki nga au mai se uila ile aso o fai lo ki nga ile se songa ko yo kangia pengo o fai aku o lo au lele ia pe o kangia sona la lau ke kangia lo ki nga fo lele e mai se uila makwale au mai ya le i au mai e o mai se o o makua e le i fa akau lo ki nga se uila makwa i musua i o wa se uila o le winga la lo tala o te le ko e o le lo ki nga se uila wai mai ma wele kaimi asia o nei le o tu sai mo no fina ngalo makwale fia fa lo ngalo ki nga aya o fai aku ngi se simia oka helu la ko lo mkua fa akau mai ono lai a olona fina ngalo mele tu sai molona fina ngalo le kai kali mai fa kai le kua ele fa nga o lo ki nga ki uila ya ai uila ngoka ki uila nga solo foi le uila e o lo walu mala wala fa wanga le lo ko lo ki nga lo ai walu mala wan kwa fa sa fa sa ngo walu mala wala fa sa nga ki se uila so the point is o le mea fo i lele o le o lau au loa le la fo fina ngalo i po o le lau loa le loto lo tina awange e kiki e le wila awange o ke lewa kua se wila ke o e kere anu nunga wala se wila e le ima wala so ke me koe o le wai mau ki ngua e le kai au ma e le kai fa akau e lo ki ngasa wila ono o lona mana onga le na awange i ngai mo se wila fa pe na fo i la te a o fina ngalo le atua e iai mei to tonu o le upu le atua o lau o lona fina ngalo lau a wha manino kau kei loa e le o kau mawhai le atua e ngā ngalo na fina ngalo mai langa wha ngau yes wa iei le mangako isi e whai mai o le atua e wha mai o mangako o le akua e le o kako mangako o ala e le o kako wala o lau wala lafi i kora whai upu ngā se se i o le wha uhinga inga
Se ka kala ngoa fa mkalanga sis kai. Lai fa winga se inga o le finga ngalo leo le atua. Amen. Tato te le oi lo na ala, not his will. O le fina ngalo, o lona fina ngalo. Male a mo na ala, ese mea na e lua. Amen. A o lona fina ngalo leo fa adi me le atua ya te tato, this is his will. O lea la ua e lor fina ngalo le atua. Fo mai fetarenga Yesu, a faito te tu mau ya te au atu mau fo ya upu. O upu leo teu ya te upo Yesu. Fo mai la ia, o mea umalava tau te mana o iai, tau te ole atua, e whaia lea ma o tau, pe no watua whate te inga nei, no o wi loa le leile upo la utina, e le whaakau sa wila. Ma o kere avakua fo se wila, e whaasa o inga e alunga la wale wila. O keimi umalau ke ole ilo ki ngau, kere i koe ole a se wila. Asea, wai mai maure keimi ole i foi, ke leo keimi o ke ole, wo ulol me manga o ilo ki ngā, o mo meo a whanga vai, ia o isi keimi o mo meo se e vai, ia o mo meo api a onga, o pengi, e pawanga o me, ia o mea foi langa ngō ka ole, ia se alanga mea ngā lai manga o lo ki ngā e whakau. Ia. Ao se upu le si mea, ile mele lo wila, kere ilo lo ki ngā penga musu e ave, po le mele i yaulanga kupe, po le mea ngā kere i affording al whakau o se wila. O le mea wale affording e lo ki ngā whakau o se wila ngā lenga musu. Pa anyways, o lawa o lolo na fina ngalo. Fa pena fu la I fo mai atu mau fo ia upu ya te auto o mea o malama to te mana na o iai to te ole atu ai ona faia lea mo auto o lea lai tala noa ia Yesu I o le upu a Yesu ia tu mau le ya te tatou lana upu lana fionga pa ia le atua a ho lai no tatou te talo ia tatalo e tusa ma le upu a le atua tatou atu tu sila Ioane le tatou faitau ai mua le Ioane o lona mta upu e lima. Let's pick up from verse 14. Excuse me. Fa mai ole nei fo I le fa malosi ua tātou maua I ona luma pe a fai tātou te ole atu waise mea e tusa malona fina ngalo e whaafafonga mai o ia te I tātou. Mana I whaperetania for my. Now this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. O le upu lea confidence le I, o te, o lo mauti noa, pe whapenga, pe a whai fo le koe foi la kala fam kala ngi le va o ha umolo tina a fai o lawo o lol mana o ngolo tina nga ki fa ka wala ufanga vai pa wala nga kara lo kinga nga ufanga vai o ki fa ka o le wila ki le fa ka o ki a o fai lai lo tina o lo na mana o ngale na mo a o la ufanga vai e mau ki ngoa e fa ka o lo tina la ufanga vai nga lai o nga tusa malona mana onga la e onga tusa malana upu. Mana tua foi oi, e alu lo tina e whaatau nuu lana upu. O langa upu fu mei kia usan, ngā le whangawai e ke a foi, e ke whaakau mo oi o le wila e le ai. So se keimi alau ke whai, po le alo ukangi I whia, po le alo au le I whia, ngā kaimi rikangi. E le kai whaakau e lo tina e se a ono o lana upu, e le ai. Whaapena foi la le atua. Te le tātou talo sanga o le kākou ke kakalo ai, e le o kalia e le atua mea mua, e le o langona e le atua. Pau a le tatalo e langona e le atua, o le tatalo e o ngā tusa malona fina ngalo. Tātou e whaitau whai upu whai mai, o le nei foi, le wha malosi o tātou maua I ona luma, pe a whai tātou te ole atu aise mea e tusa. Malona fina ngalo, e whaafofonga mai o ia te I tātou. Fato a whaafofonga mai a le atua, pe a whai o lauta talo, o lae o ngā tusa malana upu. Whai mai la ia, a whai fo I ua tātou I loa e whaafofonga mai o ia te I tātou, e se mea tātou te whaatonga atu wai, ua tātou I loa, e maua I tātou mea tātou te whaatonga atu wai ia te ia. A whai wa e I loa e o ngā tusa lauta talo ma le fina ngalo le atua, e mauti noa lava, e tali le atua. Amene.
E mauti noa e tari le atua pe a whai e o whaatasi lau tatalo ma le fina ngalo le atua. Tato atu tua le tusi lea le tupu len tato whaitau anei e toi e umeli fasi vai mea lea e koe whaamangingo le tato mata upu. O e lia le na whaatusa ifa mai na whaatonga i le atua. Amen. Hallelujah. Ile mua tupu lo mta upu sifuru mal valu. Hallelujah. Ile mua tupu lo mta upu sifuru mal valu. Let me read up le. O lena tolu ono mal tolu fitu. Amen. Fa mai wo o ile tu wo ile tu la e fai ile tau langa afi. Ona whaala talata atu leo e lia le perfeta, o whaapea atu yo vai, le atua o Abrahamo ma Isaako ma Israelu. Ia whailo ile nei aso o oio le atua ya Israelu, o au fo yo lau au na ma ua o whaia, o nei mea e tusa malau a fionga lona winga na whaia ile atua o lunga aku ngai, whaia le kauvanga a fuingole mea ka malo e lia ma perfeka a pa ala lenga mai e mo me la fer kaulanga la ko malo mo kwasa sa mo me vai lungole o me felang kaulanga ai fai la vanga ka ko vala po ai mo o la kaulanga vala au vanga ngai le isa wa se afi me le langi e fa mo la kaulanga vala o i rola le ka kalo ka malo le alo no winga le foi mai e fai tu sa malawa fiong alo na fai le tu ai le fai Lono winga ele ingofongo fwa e lia alu fai lungo songa malosi na fai ia ile atua. Fo mai la ia e fa fonga mai ia te au yo vai e fa fonga mai ia te au ina ia iloa ele nuu nei o oyo yo va o le atua ma ua fa alili wina mai o la to loto. E o lava ile melea na fai ia ile atua ai na halu lava e lia tatalo. Ele ifa apenga kusa le atua o lo finga ngalo ia faila ia kusa mo lo finga ngalo o kele ngau kakalo le atua a tu sai mo lo finga ngalo ia faia tu sai mo lo finga ngalo. That's not biblical. Alu e su e finga ngalo le atua o le kele yo kalo sanga le atua foa i maiso mako manguia o angi mele o ka ua le mako kakalo e ala maiso mato manuia ia faia tu sa mo lo finga ngalo keiloa ke fiu e whaakarikari e kere mo warakari o ngā kakalo le ngai o laua umanga e afu ino le mea e kakaunga e kakalo le finga ngalo le atua o i o lana whai e tusa ma le fionga le atua a o lasa ta talo le finga ngalo le atua. This is your will, this is the bonus me le ta o tangata o matua i mautonu le upo le atua o lau upu ranga o sau e whai na e whai mai e ke o whai me le ngai sau la e whai Asia, mene nata o le confidence o tangata o makua i mau kongu ama mau ku o le finga ngalo leo le atua ele o masalo salo le atua na e whai mai ai le alalo e a o tu whaatau nuu la upu. Amen. Mea le nā e tau le a o le confidence po o tangata o matua i mauti noa. Amen. Leta no le tusi le luma. I lalo atu i le whai upe whātasi. Tatu whai tau mai i le tusi le isa whasi vaenga lea. Ona o lena tātou whaitau i lunga i le amatanga. I lunga le amatanga si e mai le amatanga toi so o vanga fo mai. Ua mawai aso e tele ona o mai e leo le fionga i ova ia e lia i le tolu o tausanga o whapea mai i nā luia oe ma whaali o ia apo o te whaatuto ina fo i le ua i le lau ele. O nā lua i leo e lia e whaali o ia apo sa matuave vela leonge i sa Maria. I to tonu i o le whai mai na whai le atua ia Elia, whai ova ia Elia, e alu e whaali ia apo ma ave e whi aure mele la kupu, mai o ke whaako inga fo i le ua lau i le ele. Le ala na whai le atua ia Elia, o lona fina ngalo le nā. Ai o mai lalo i le whai upu leo, le ale whaatinonga Elia o le vaenga le whai mai, o na whai atu leo Elia ia apo, i nā maliwa e ia oe, ia e tau mafa mainu, au wā o le ata alili, o le ua tele, le ua e tele, o nā lua e ai leo a apo e ai mainu. Wā lua e foi e lia i le tumu o karamelu, wa ia ifo ai i le ele matuu o na mata i le vā o na tuli vai. Lau alu i tatalo, fa mai, ua whai atu ia i lana au auna, ia e alua e, ma va ai i tai, o nā lua e lea o ia, ma ia va ai, ua whaapea mai, e le ai se mea. O na whai atu lea o ia, i nā fo i whaafitu atu ia.
Whaafiku ngā kuri e lia, lai ngofo makakalo koe alu. Anu wa aipo kai kimu, laku saule ai. Koe rua koe sau, koe kakalo, laku saule ai. Lana whaatonga ila, la sa tu ile fina ngalo le atua. Foi mai la ia. Ua o ilona fo I whaafitu, ona ia whai mai lea, whaauta, ua alua e le sami si au iti e peo se alofi limo se tangata, ona whai atu lea o ia, ina alua e ia, ma e whai atu ia a apo, ina sauni ia lo no foa whaata vale vale, ma e maliwifo, ne I tau fia oe le wanga, o loo fai fo ia mea, ua wha malu ifo le langi I ao ma le savili, ua tele lava le timu, ua tie a apo I le no foa whaata vale vale, maalu Israelu sai a Elia le a ao Iova, o na fusi ai lea o ia I lona suru ngā titi, ma to mo e lumo a apo, o I le mea e ui atuai I Israelu. O le whaamatala mai I, o le na matua I whaatonga le tamaloa le, e ui na whai I ai le atua. Ma whaatonu e le atua ia Elia ea, e na te whaatoina le timu, e le I whaapenga ngofo e Elia wha ia o le whinga ngalo ngao le akua, lala a whai e le akua, lala a kimu. E le I whaapenga ngofo ia Elia e whaakarikari po le kei me kimu ai. Ana e whai mai na lua e to o tuli ma, na whaatonga lea lai tā ue tutonu I le tusi lea ai. A le mua, a le tusi e Iakopolo na mta upu e 5, whai upu sfuma 5 e whaasoro I lalo. Whai mai, o Elia o le tangata I e tusa mai tātou, ua matua tatalo. A le ngako whai kauangei, whaafiku ngā whai longa. Whai mai ua whai whaafiku koe alu koe vai, a o laiga, makua I ko akuri ko malo, ku ulonga ulu le vao ngā vai ma makua I ka kalo, ma whaatonga I le atua I a timu. Tatalo le fina ngalo le atua. O le fina ngalo le atua I a timu, a ele I timu lava, unless sa kakalo ka malo lea. Anga le ku mau per ka malo leo Elia ea, e whaatonga I a timu, se manu ea, e umai whae le kimu. En yeto le fina ngalo le atua, na manao le atua I a timu. Ai ana le tatalo whaatau nau Elia, e le timu. Wa fia ni folanga le atua I manuia, o le wha malolonga, o mea wa uma na au mai e le atua I totonu mo oi moa o that is will, wha malolo ia te oi, ai te le o tatalo whaatonga ia te ie tusa malana fina ngalo. Ameni, ia e ilo le upo le atua, ona e tatalo la ia whaatau nau I le atua e tusa peo mele whai Elia. Laua matua I manino ia Elia o le fina ngalo le atua ia timu. Ai le I whaapena nofo ia Elia le atua. A whai o lo fingalo ia kimu la. O ngofo e la I o Elia. Whaakarikari le kimu. Se mangue o ale kausanga longa fiku e le kimua. Se ilonga lava e tatalo le tangata. Fato ama whaina galue le atua. Ono foi o le atua, foi mai o le lalolagi, o me o le langi o le atua le, a o le lalolagi wo ia tu ina atu I le whanau o tangata. E pule la lea, o le ia te I tātou le feso o ta inga ma le atua, tātou te avea I le whaatangana I le atua e whaatau nu o ina na upu. I le lalolagi. Amen. E tatau la, so se taimi ai te tatalo ai. E ia la asanga e fitu no o avatua I resi aso e te au e sauni te tatalo, me mua. Ia e alu e fili lo mana onga e te manao ai mai le atua, me mua e te whaia ai te le I alu te tatalo. Fili mua po le ale me ke manga o hai. Te lor ka mikiki ai alu kongo ai alu nge ke whaakau, ai alu peke alu kongo supermarketi. Ai alu kongo supermarket ke le o iloa lau mea ke alu ke whaakau mai, ke laku e whelo rua I sorolanga ke le o iloa pora la mea la kengi. Ai kaunge kuriska makiki fo le whako alima kausanga, ai whai alu e whaakau mai se purukamu kongo, alu wako arka makiki ngā alu ko ngā laku alu sao a whaakau mai purukamu. Ma oele ke rua koe ke le o iloa pora lau mea whaakau, ka se uminga e whelua I ke le iloa pora lau mea ke le ke alu mai. E siri elka makiki ranga ke iloa langa mea la alu e mai. Ya, langa lua kwa au met pur kamu langa laina te iloa. Fa pe na fo da tatalo, ai tele I tatalo. Fili mua le mea nei, le mana onga I lo loto le atua. Wa o manga o ke malolo.
fili mua lo loko e ke malolo. E fo istangata. You know, e istangata o whaalongo tau tinonga le istangata nana astasi au na le atua. Ia, no mailo na ahinga. No maile ahinga whaile au na le atua. E alu atu e tatalo mo lato tama. O le tasi o relative, la kurola ia kakalo. La tu fai ai e te mana o te malolo. Fai mai i ke manga o ke malolo. Tatalo ile ona le tu. Kakalo ona le tu malolo. Malolo kakalo. Ai o fo ile si fo tangata le ainga. Ave fo ila i o fa longo kakanga wa malolo kakalo le ona le tu. Ko fa ku mai le oki. Ko fai fo ila ia ma ile tangata le ainga to ave fo fe au le ona le tu. Alu fo ia ile ona le tu kakalo ai o me funga yoki. Tau la ona le tua kangi lo mo le tua fai e. Le ale me wale inga ola le si ai hoki le si. Ai ke o le si songa lau fai le maliu. O la no fo le au na le tua i tua. Kua le fo le ahinga lau i o le fai ngol maliu. Ai la tu tangata i lunga fai mali moni mau. Tu sa e whakoa umang kakalo i le au na le tua wha malo longa. Ai fa liu le mai, ka malo le sa mai. Fai lana whanau, wha makala i le fai ngol le maliu, ka ui ka ngaka e moli mau. Ku se le mana o malolo o lawa umanga plana e ia loa o lawa fioti o le mea le mana o ia ele o ilo o le mana o nga ka kale yoki o le mea funga o le kele uska nga ka ele o fia malolo ele o mau kongu foi por fina ngalo le tu fa matala tu spa ia so se isia e ole ai tele o mau ton na ke masalo salo fa me ele kali le tua a fa tele o ilo pete mau tonu po le fina ngalo le akua e longo winga ele e ke kalo masalo ile atua. A o te mana o le laasanga mua fili lo mana onga e te mana o ai mai le atua te tauna e mana o iai. Po le ale mea na e mana o iai o i fili mua lo mana onga. O le laasanga lo na lua, ia e alu e su e pe fai tau folanga le atua e fata tau tonu e le mata upu nei, le mana o mia e o le mana onga na. A fai e te mai. Le la se mea kero fofai kaule ia a fionga le tu e whakakau i mō meo a. I mō meo isi mata upu peo se furua i makaulanga ia ma meo a. Paka upu kuspa ia e whakatau i urunga li i ma meo a whono meo ki a kongo ia mata upu e whakakau isi me le talawhia ngai e le o talawhia ngai ma lo mana onga. Tau mō mai le wingor ka la le kau whai aku. O le a lava lo mana onga nei alu e su e foi upol tuspa i e whaatatau lo mana onga nei. Whaatata inga a whai o le mai, o le upol tuspa i ala whai mai, o le mauru tuspa i ao ngā, o whaalava lava o malolo wai. E ao ngā lan foi upule na. E ao ngā le foi upule na ia te oi o le upule na le atua. O na e whai alo le mena whai e elia, o le tatalo whaatau wānau le upule na le atua ia whaatau nu. Moe wa ili mea nana foi mai. E peia e lio ai. O kākou. Ai ngā kakalo whaakau wāngau. E ui ana whai i aile atua o le fina ngalo o le atua. Ai ngā whaakau wāngau. Whaafiku ngā kuriranga au ngā le vai. Si e laku ia koe vai po. O kai ali me ele kimu. Kuri whaakolu. Mai le ai. Koe sau. Fo mai le ai o lenga whai mai le atua. E kia orong whingalo lea. Koe kakalo e lio. Koe laku. Koe laku e vai. Wā. Ele sau e kiri vai e kwa seao. Mai le ai kiri vai e kwa seao. Koe sau, fa mai leo finga ngalo le atua, fa mai le atua e kimu, koe kakalo. Fa afiku nga fai ei, fa ko ala kuro, fa mai lo vai ku me pese au iki ala langi. Amen. So e fa pe na fo ila le mere ne ia e lo le finga ngalo, fai tau folanga le atua, fa tau tonu al mta upolo e talo ai polo le finga ngalo. A fai o naite mana o mia le tupe, su e ia fionga pa ia le atua pe fa fiona, a fai o naite mativa. Nai te ola leo langa mativa. Su e fionga pa ia le atua pe fa finga ia lu ese mai mativa. O le te leo a fionga pa ia le atua. Ta talo e tusa ma le fionga pa ia le atua. Su e la na fionga. O le si vaenga lona tolu, tusi lalo. Amen. Faa leo. Faa leo i le atua lo mana onga. Au e ke iloa. Laua e iloa lo mana onga. Nga e faa pela ia. Ia laua iloa e le atua. O la iloa e le atua lo mana onga e tele i o le atu. Ai foi mai o tatou o le atu. Ai sea. Soli.
Wa mai kaka le tua ia fai e kusa mo finga ngalo o le ko ele os kako ka vingi. Ole a le tua ka ngwa o su e prime ke lo se ki malau kama ia sen mai. A kusa mo lo le os kako ka vingi le tua. Ka ku fa alo ile tua. Amen. Ile os kama kiki fo ile tua wa tweetinga nga iska nga ka pe ale ko kama kiki pe se fai fe au le ko fo le iska nga. But no, have ile tua. He's our father. He loves us. Respect ile atua. Amen. E alofa le tu e te oia e waka ko wai e pi fa pe ngale wingo le stangata e pi akalango ile atua ele ava ile atua. E fo ile le pe le ko fai men me le ngi e pe ile aku ngar kala o yo la pisi ile aku ma no e alofa le tu e ti tato se fa alo ile atua. Amen. Honor le atua, respect. E no respect tato tama la lofa mai ate oi o la foi mana ole tu e talilo mana onga. Amen. So fa leo la ile tu lo mana onga. Ko ke lo le urunga li ele ka kala le siales. Ea. No nge ile me la ku puleva. Me de fi ka ngoi le siales. Ole me fa leo ile atua. Fa leo ile atua o tato mana onga ia e lolo no finangalo me mua filifili lo mana onga mai le atua lona lua ia fa apea ona sa ile fiong pa ia le atua e fa tatau ile me na te tatalo ai lona tolu fa leo ile atua lo mana onga e tatau ana e tatalo tau ile atua lo mana onga le atua o lo mana onga lea o te fia fa ipo ya kukama. Amen. Fa iloa ile atua hey tatalo e fai loa ile atua au ke fer kakalo le sele inga ngai o le loko le siva nga ha le atua lo o mana o mia se tupe ala ka fai ka u kalinga o le si kama loa nga fai pisingisi nga la sa ku yong au ka fa tala no i fo o ile isi tali mai le tatalo ala ka fai le o kele ia la ngonga le ska ka e se ikali mai ka ka le ai fa leo ile atua o fa leo i ka ngaka o le fai ko ngo fiki o kero iskilisiano. Anyway, ole melo na fa, hallelujah. Melo na fa, umalona e fa iloa, me mua ia e lo pola mele te alu ile tua fili lo mana onga lona lua fai tau folo nga le tua laua iloa o fina ngalo le le tua umalona e tango fa leo. Amen. Ole melo na fa loa tali tonu ua e maua. A for tala na Yesu o to tatalo tali tonu ua outou maua. Believe that you receive. When you pray, believe that you receive. Tala na Yesu, ele fo mai Yesu, believe after you pray. No, believe when you pray, doing the prayer, according to his will, believe that you receive. Laua e maua. E hui lava te leo wa ai ki ai, but believe that tonu laua e maua. Amen. Hallelujah. Na ki whaalongo kwa lai, ina ki ngā melo vai ala ngai kalo ki whaamalo nga tali tonu lau e malolo. Asia, tusa marifina ngalo le tua whaatau wānau. No. Ki ole mea ngai whamai e fight the good fight of faith. O le taua e te, you enforce. Kuse e te taua e te whinau. Amene. E te whinau. E te finau le tatalo. Mea nefa mai e finau le tatalo. You fight. Amen. Kele yo kangaka elengi fighter. Elengi tangata fo ilele afo. E tau. Elengi tangata tau fo ilele loto vai yo. Mea nga lela unga kwa kuspa yesi loko maa losi mai. Fa malo losi mai kako kue kaule kaua. Refuse ki Apollo. Amen. So, tali tonu ua e maua. E ui e te lo vai tali tonu stand. Tu le upo le atua. Male lona lima. Ia e fili mautu e aua ne e masalo. So important. Ta ua le mele na. O le taimi e te mautonu ai o le fina ngalo leo le atua. Ia e makua e fili a. Ia o le mea lea. This is God's will. O le fina ngalo leo le atua. I have a lot of testimony e masarino whaonga ina
e le aso le amatanga o la fu ia savaringa fa le nganga ma o mo si to lua vatu nei tau tinonga e fa malu si o e la u e ko kele ka kairo e lo ko mai winga ngai e se when it comes to the word of God. O lo utali to nungo a u le upo le atua o le atua le pepelo. E la le kele o me o makwa mafi e o le atua o mafi ngau mo le atua na upu o ke fe kele o si me o ke fisiringia le atua never mela upu fa pem pe a ule malama e la ke me ka ole tu for my son fa malama mai si fa ilo mai e isi upu vo ile ha ule malama ma ngi se maka upu soli ke fa ile tu le winga le me ka ole nga ole tu fa malama mai kele la usi ke mo kele malama ke mi le fai ka wai ai ki o se me ai kupu se me fo lele ai o inga lo fa ko ku se esel me la kupu ala wo kala ngo mai le tu e kia fo mai sano e man ko fo me le fsin me kia o le kali la le vai me le kupu i o inga lo la fa ko mamlo now I understand ese ala wala kala ngo mai le tu ai o ke fai ka ku spa ia ai o ke fa nga inga me kupu fo lo ke malama mai pe fa pe nga pe kala ngo mai le tu ia ka ika ia ai o ngor ku langa le mo lungo la ka o nga ringa fa nga fa pe nga e tu amini so e le tasi o aso le tele i o tau tinonga e le tau tinonga masani ano o faia fo ile a there's a prayer fingole me tatalo loto ngatasi prayer of agreement le tatalo le loto ngatasi le fametala tu spa ia ato a lua e loto ngatasi e ole ile atua e mauti noa e tali le atua e ila le aso na ma a fo ino le me mana o mia e ma ua se ua faafu se ia ona longo au se o se mea ua mana o mia vave ia le tupe lima afe ta la le New Zealand le mea sa mana o mia so le foko fato a tau nuu mele so le aso kofi rengi ale aso ko ngai le mga o mia o le kaimirenga le hai ma se mea o se fare kupe koe kali anga ka ika se lo so kaimi ngā lai ko yo ka mga o mia se kupe o le ngei o le ala o tau nuu mai nei le afu no me le mana onga le mga o mia vave ku pelas ko nga ko se ka kaunga mga o mia vave mga o mia las falele mo le fa mo le stona ale wo me las kofi o fa ku le sho ko lu vai wo uma ki le ropo filme fai ala wo or ke mi pisi anga or kausanga vai ke mi ki simasi o nga ka mi le ko yai mangi fale afo ni fale o ka langa i fale lo mai le me se ko fika li anga ka i ka lo ka i mo o fa ku lo ko lo fa vai mai le upo mai le kuspoia ko mai le kuspoia le maula ngar kuspoia mai ato o luai e lo tonga tas e tali le atua o fa ya ku lo ko lo ka o mai e fai le upo le atua ka ku le upo le atua ma ka lo o fa ku le atua le o mea mo ia tupu le fa fonga la ngang pa ia amen le fa fonga la ngang pa ia le va tuta tinonga fa ku le to fo mai lo up a loko nga kasi tatalo e tu sa mo lo fina ngalo e te tali mai o mau mala o kuspa ia fa ka kau mea kau kupi o kango au mai uma e yaila o keiminga I'm a kiva o le tele yo me o te foa i o ia kanga ka vo ile lo ke manga o ke kango foa i vo ile o ila ka kalo va kule tua mo kango foa ile kupe mai nga e fai mai ave o le ke manga o mi skupe keiminga i wa maka ke fa pengi su kango feau no le wo mata no utura no por tu spa ia e to e te sele so I sow where is my harvest na la te lo la uia ya tau si le wa makan ko vai mai le si side of me le wa makan ko vai mai my other side when it comes to things of God o laute lo la wa ya tau because o upper to ia e lu et sele so o aula no vai le tua ke le kausanga o lu so where is my harvest fela la o selenga ta tau no sele me no lu wai so I fight through. So ele fa pengo wole ile atua o kele ilu sa ulu ai no tatalo ile atua e tu o kele o fa ya tu fa pe I try to justify no o leo te when you sow e ke stand up le atua for mai a elulu te sele la no fa ya ile atua fa tama sa o lulu a o fe la o selenga
Tatau no sele lana no ulu mai lo loko kere ulu mai sisi mea, I know my heart. Ia fai atu lai, ma tatalo lo ilu mo le atua. O lo le asonga so o le asfale, o le asonga, ka kaunga mau ai le a. Ke lo le ala koe, koe ka oko kwa kemi ngā umoi. Koe hafko, kwa le sa o loko se moi. O koe ngofo foi lunga, ma koe ka kalu. Faksio ko lua, ka saka koe ka kalu. Kei lo, ma koe ka kalu, koe ku le upo le atua. Ma ku le atua, ke le wha maa inga ka kai wha kukua ke o ila upu. O le maa lia la, o le maa lia la. O le kaimi anga umalo ka kalu, kwa fi le mu alo loko. Ko se mo inga ko maka wa o fa pe nga lo nga o maka kalu fi le mu lo ko si le lo mo pe ale sa o me fa ke le ko pole fu mai mo ke mi pole alu i fu ko ma lunga ia ka lo ile a o manga o lo fa ku le tu o le pili la le o le pili a o a o la mo ke lo le kaimi anga mo inga ko o maka ai I don't know for some reason ai sau lunga le ka nga show mai le tu o for ka ka la o miki fu it's like a vision ai o tangata le sa o fa ia nga ruenga years ago sa o foi la nga luenga ai na tele tutongia ya u na fa hali mai ai le tu fu ka ka le ngai o stangata no so so ani ilana tina a pia mai luma ko e mole o ke I foi lunga o fa ku lo ko ro fa ka dia I think lo le mele fa ali mele tu I just go o lo wala ki fa pengo wa mo kingo sa o walua ono lo fa ali mele tu he like just reveal something. So walu and I have peace. Ole mali la pe no fa ya tu le me lo tanton wi no le tu mai tu le upo le tu ku le upo le tu. Anga o walu ko ko nga o va ai mer tangata le te hau man nga sa o tangata le ke lo pu ko le fa ka usanga ma ke ko fe lo. Bo mangu ya la nga ki nga. O sa vale kwa sa ka ka le fa mai. Tau I wa leva o su enga oi. O la se me ke mga oi. O fa ko a uru ke mga o mia vavea lima fe kala ile kai mia le ngai. Nga umang o fa ya ku fa mai di kusiaki. Sangi lima fe kala. Afkala dia ave kau I lo wanga le lei. Nei ma se me ko ngia. O fa ma o ngi o le atua. Ai mele mai o mia foi sa lulu nga kai mi lo sel nga luenga nga fai la so fai lunga loko mama fai lunga kai mi langa ko kawa ki nga ele ka ngaka fa ku don't worry la ka nga fai I will help you fai mele ngai le ko ngia au la ku ngai kai mi fa o nga ele atu e foi le siaso o lo va ku ka ki ngonga o le ku le upo le atu ka ku fa ka I fu le e le siaso nga ma o mia ma so ko lua le afeta la o ma behind the ma rent he o nga foi ka kingo nga fa malu si au do sa valinga fa le nga amen o mga o mia foi le se kupe o ma behind na a fe ka la me nga mga o mia ile tu ma o mai foi fa ka ile upo le tu le me ale kasi ma ko ku le tu you know famela upo fa pem a le poa nga ku so le sia so e kaunga mga o mia kaunga alu ko le kupe le mga o mia a fe ka la o le behind ne me ai ke ua wo ole ile poanga o mama kalu ile fiafinga ai ku me le siunga li inga ila lo vala au me Kevin ta ole nga mai deposit mai le vakule ongo se la ulima sfu se ongo se la ulima sfu le kope ole nga ruenga manga o ke fai o nga ila kama ya ki minga la ile fiu fa la ka waki nga ela pising singa ka mi ale wa vakule mele deposit nga ruenga ongo se la ulima sfu falo o so ka oli le tu nga ka mi ongo se uli mas fulu so mafka ngisi mo si ko lu nga ka mi fa wow fa ma hongi o le tu o fo la ia vo le o fa ngo pe ele me ala le o seki ke o ke mi nga pe la eli me la nga o le tu e ke o vo le o halu wala oli ai pile o satisfy o fa so ko lu va ele o nga ka no sa ka fai ile tu ile afe kala o kere I fai le atu se ongo se rau dimas mankua o leo le aso so o kai au ka unga ave le kupe ngai e afe kala o fai akuro isi o koro fakvai sa ka kalo I le atu le afe kala ka kere I fai le atu se ongo se rau dimas fudu o fai ko sa
ma koe kalo mo le ma fam sio ko lua ma koe ngofo fa sio i le atua ka kalo i le tama fa tama vi ia la o fio fa fe kai lo fa maongi fa fe kai wa e kali le ngo o wole aku le wa e tali mai ai vai tama e a fe ka la me nga fa ia ku ai you know you talk to him like your father amen okay ri fa ia ku ngo se la uli mas fu fa fe kai ke le mo le ngo se la uli mas fu a le short 350 de me le short. I'm telling you, this is a true story. I'm not lying. O te lo pepelo. O le whaafafonga le nganga o le atua. O le au, o whaiaku no mo le atua. Le whaingo pero i mea nge ia. O le au ke whaiau. This is my relationship. O lau fu i le tala no i le atua tusa malana upu. Pe au tatalo. Tusa malona fina ngalo. Whaatu le atua, sa ma loto ngatasi no o i loa le lei, nga ma agree, nga o whailo ko rua whakunga, agree ma, meno ko rua, yes. Whakunga o loa nga agree lono winga kakau wanga kari le atua. O whaiaku rola i le atua, whakawhawhikai ke lea mo le ongo se lauri masfuru, o le ke short. Kodu se lauri masfuru le short ai. So we stand in force. Whaka umanga whaila lau kakalo. Ai vili mai le sikangaka. Vili mai mai Kevin le alau account o koe afa mai fio deposit aku le kodu se lauri masfuru e wakore fio deposit aku le kodu se lauri masfuru o ngaluenga o whalo aku ngasole keilo o au e le kupen men kau e kia e le men kau e kia o le wha maongi o le atu e langa upu it's not the money le mea but you know that's it is all like learning ngai le upo le atua ngai lo practice le lo tango e tu wai ma enforce le upo le atua ko ke lo o nga ke mi ko fa lo ko waru ngolo ko ma wa lunga ka u le lo po fen mera me se kupi ya o fa ko o ya fu ile atua o se ko lo fa ko fa ngai lo ko ngai lo ka kasima o le waka o ke ngia ko mo se ko lo po le me o u le o se ki ka lo o ia le ka fa lo ko lo me lo ko no la fu sa upili yo fa ku ile tu fa ka ke le mo le ngo se laudi masfulu ai short mai le o le ko se laudi masfulu just after we pray I really meres ka ka fa mai le account se deposit ku ke mingi ko se laudi masfulu so ka fa longo ku ya ula ya no the money is not the main thing to me le kai minga o ma ko oli lo ko ilo kali kongu le upore I have a lot of testimony ile fa maongi o le atua pe u ku langa upu kui langa fionga pa ia o le wha mahongi o le atua langa upu ai ile wha pea la kama fu ile kusa o le kele o kaimi o le kuka kalo enforce finau fa mai o tatou finau i le tatalo so ka uala so le ka ko finau le kakalo ma enforce le fina ngalo o le atua ia whaia tele i o tau tinonga o te fia whaia atunga e tusa malea i lo tu e tusa male upu o le atua. Amen. One more testimony. Are you guys all right? Fai kulisi testimony le kasi o mangkuaso la lau ke Samoa. Ke minga lau ke galue le tasi o talavo. O sa ungi le mako malanga la alu fiki. O le ala ua sa ungi le malanga alu fiki. O hapula lau ke alu ya ke minga ia nga wa yo si ku finga la ya onga nga kai nga wa nga kasa nga kai fakwa umanga la wa onga ya vili o le la waka ura malanga o kele ilo po ferme au mai se kupe saka pasisi nga ke mi ka ke malanga i vo ile ko anga ile lo ke mi nga la ka o mai mo o afo mo a nga me vo ile fai mako malanga la ala ko la vo velo fa maongi ke halu a malo fa ko e la ka kalo nga fai ile atua ke mi nga va ku le atua o lo tama okay lo ke le fa mainga ila ko e fa ko ki o pauanga le upor kus pauanga fa upor kus pa ia ngoka mai ka nga kai at the time e tele no fa longo I meia na o le mato o talavo ko ke le ka ku e la unga so I'm talking about YFC Youth for Christ tele yo no fa longo I tinonga mission ngale o tangata o tala noa ile provision ale atua matala noi va venga e fai le atua ya la to I me nei ko kongi ile atua la ko pa se pa o malanga it's like a lot of supernatural thing ele kupua ya o fapia what a really good opportunity to learn ile mele o fa longo so o fapi si fai la pe sa o e mori mau e fai mai so o ngi kanga kai I me nga fai ele atua la to langa
walu lo whakaikai. O kūro le upo le atua. Ke lo me mari. Ke lo me le kū vo i le ia. O le ala o me ala le aso la amalanga i le. Le la skipi umala le whaingo le kala esi. O le aso kongu ala malanga. O le aso whaleili. Le ua la malanga i le mako au oi fiki. E o me ala kaiminga. E le iai se pase se ka malo. Alo ngā kaimi. Soli. La kakakalo i le atua. Se wale malo lo la kakalo i le ri. Awa iai la malesi vaenga o la kakalo wa whaupopo. Kuso awa whai le atua. Whaku le atua. O lo finga ngalo alea. Ai, e ke le wha mainga. Ai, lai wha fonga le atua. Awa ke whai ala ukalo le sa whai ngā kainga o whai le atua. E ke le kongia no la upasese. Ke le koe fi alu se mai FC. Ke le koe fi alu koe au ngangi mea. Koe au le koe fi alu se loko wa. Ke le koe fi alu au ngai olo FC se mea wa e koe fi ea. Au o whai sa oi le koe wa a makang kau sau le whaani. Do you know time will test your faith? O le taimi na te tofo ina pe moni alo whaatua. Na polo misi le tua ia apera amo e whanau le kama. Luas fulu lima kausanga o whaakari apera amo whako a whangau ia isa ako. Luas fulu lima kausanga o whaakali apera amo i le whorafolanga. Because time will try your faith, will test your faith. O le taimi o i ngā loe ke iloa sa o ia pe ke whaakua i le akua pere ai. Haula, sorry. Whai le halu ala ka kaloro ngā soa. Kuiru mo le atua. Alu le. Wai o kunga. Wa ke arkotu. Wa ula ngiu o lae uli o fufu i e whaiaka kōking se peiaka i ka waleanga lo ka uru pe aku sisi mea. Ili wa aia lo ka ainga ngā kaimi. Peiaka i ka waleanga lo ka uru lea. O le mea o le la o la walo lo la lo ka whani. Le se pase se. Awa uli a o lo mawhau. Umalonga uli lo ofu. O lo e su e po e se whalo sa uo ke ngofo i mole lua whaiaso. Kusa lau ele plan B na ma fo vol kamalo ale ai lo kama foi ka nga ngale ma apia po fia sa ka wola ka ruka ke ngofo foi mo le lua vai so o ka sa le ala wo fai ala ke ka kalo i le to so passes ka fia alu a foi lele o le me ala mali ai kusa wa ke ai fale lima nga kai kusa wa ka kalo i le akua kusawa o kei loa e kango e use maso roka kingo ngā kaimi. Le ima se maso koe ola. Kusawa ke ai whale lima. Lai ka ke whaakua i le akua o ka fōringa. Ka ke ngofo mera ka ke seki au mako i pepe a maso roka kingo. Kusa, ala vai ka ke whaakua i le atua. Aku le atua. Kere i lopo lea ai ka kauanga o walulanga le ngō whaakua. Ngō whaakua mea o rea so mua o markemi. Lea o ke whaakua la upu. E ka kaualanga e kongi o pasise. A oro umafufau. Kuso wa umarolo whaakua i lea tua. Au a makanga o so umafufau ngai la plan B. Po ai foi sa uo. Ki ngofo i lua vai aso ne si. Umango koe sa ula ia. Pei alanga o walu i fiki. But anyways. Lau ke ngofo la fia finga. Ai sa vali e kuloa la kuloa le sio tau songa le na. La kuloa le sio kau songa ngā whaakulang ka vale aluaku. Aluaku i kua. Ai la kuala ka mga laku i o mako whali. La kua masone. Umaka penga lau ako. Whaku. Ea. Maia. Kulau tike le la ua umanga. Sorry. Awa ke a ngare. Ke po ke e ngare ongo. Kusor sifur kasi de va. Ainga kusanga manga wala ukamalea manga walu o langa tima ka fao kuso lea walu ngolo ko ma walu nga vo le lo po ai la kura ukamanga ai o si ka usonga lea e wo le male fingere o le o ngale travel agent ne mo ko le tikele nga ai wala ngis kamanga nga o nga ka le se passe sa ko kongira muri ai kuso le wa issue ma la tiket kaiminga kura ukamanga fa mai o le mai lo tiket ke alu ile na fo ngoni soli ke fa longo ku nga kaimi peno fa yatu o le tikeri ke au ere ka au nga kaimi o lo ke lo wa ke ya le ko fi alu fiki o uma kwa uma lo ko fi alu fiki soli au makwa i mali alo lo ko ile tu am lo fa maungi wa o wi longe ku so i ngala
Kero, whainga kā i ngō koe fo i kua. A koe kilo i kua i mea o whapea le atua. Kwa le ma whainga koe fo i kua langa wo over ai wo o kofo i lo wha maongi i lau upu. Amen. O le tatalo la, o le fina ngalo o le atua, ai ao no tātou wha atau wānau. Ia tusa malona fina ngalo. No, o leo te vatua nisi o nei tautinonga mai le tele o tautinonga e whailoa ai o le wha maoni o le atua. Mai o tele o pepelo i nei mea. Wha fonga le anganga o le li. Amen. O lo wha fonga le anganga o le atua. E wha maoni le atua e wha taunu ilana upu ia e su e lona fina ngalo ia e tatalo e tusa malona fina ngalo. Ina ia mawhai o na wha taunu uina le fina ngalo o le atua mo. Oe wha manuia le atua i lau sa ilinga. O le vaenga nana o tano atua nei, tari tonu wa e maua. Vaena lona lima o le refuse. Ia e filifini mautu e awane e masalo-salo. Awange e masalo-salo e sisi mea. Ia e tu mau i pea. Lona ono ma fau ilana upu. Ia e makua i e meditate le upu le atua mana fionga. Ia awane i e vai. Male lona fitu. Ave le vi inga whaafitai i le atua. Learn to give thanks. Umana e tatalo i le atua, ia whapeona ave lau vi inga i le atua. Amen, whaamanuia le atua i lau sāvalinga o nisi nao tautinonga e vatu ino whaamautu wai ma le tele o nisi o tautinonga o lo o whapeona i le anga le lei o le li ia ma whaamaoni o le atua. Whaamanuia tele le atua i lau sāvalinga ia tātou toe so o tātou mata upu ma tātou whaasoa i le aso tofi o le asau nei i le pe aulia i le alofa ma le anga le lei o le li. Sorry. Oka, wo umi ka ko pai postaria, ia e sala i le umi, i le matango fio le upo le atua nea fiafi la tātou talo, le atua lo mātou tamā, o oio le atua le lei, o le atua halofa, o le atua e wha maoni lau upo ma lau a fionga, ia wha manu ina lo suafa wha fetai, wo mātou ai, wo mātou feinu, wo mātou maona i lo wanga le lei. Thank you so much, wha fetai tamā, o oio le atua le lei. O le atua wha malolo mai o le atua e fōwai o le atua e tausi mai o mātou tangata. O le atua le ola wha manuia i lau whanau. Ha o ina i lātou i atutu ma vala au i lau wha maoni mlo wanga le lei i lau upu. E anga le lei oelo mātou atua. Ia vi ia oelo mātou atua. I mea siri wa e whaia. Ono le suafa oelo mātou. Li o te talo le malolenga. E ala atu le suafa wha apere o Yesu ke riso lo mātou. Li imo lo mātou whaola. Tu ma watu lo vi inga neima se i o le whaavau lava. Amene ma amene. Whaamanuia le atua. Ia te oe, ia mesi lau sāvalinga. Ia whaapeona iai le anga le lei o tātou tapa ausili o tātou whaasoa le nā. Ia. Le mawhai ona whai e le atua se me i lo wolanga, ia pe a whai e te le tu e te tatalo, ma e whaatau wānau, ia le whina ngalo o le atua, ia whaatau nu uina lo na whina ngalo mo. Oe, share le tātou plokalame lunga lau timeline, share fo i seisi, se uso se ainga o seisi, whapeona alu i lumar sa valinga whaale anganga, e ala le i le tu mau le ola. Tano whaamanuia le atua, e le nei vai aso, ia, mga aluenga tātou whailoa i le astofi, o Kevin Uruiva le nei, alofa tele mo o tau, whaasoi fua ia.